Angallassinissamut isumaqatigiissutit ullut 24 qaangiuppata atuutilersussat Air Greenlandimit suli atsiorneqanngillat. Juullisioriarniallu uternissaminnut suli billetsisinnaanngitsut ilagaat Tasiilarmiu Nuummut juullisioriarniartoq. Taannami Kulusuup Tasiilallu akornanni angalanissaminut suli qulakkeerinnissimanngilaq. Soorunalimi nerissooqaruit pisisinnaanut taava. Inuugujoq pingasunngornermi decembarip arfineq-aappaani Qanorooq isiginnaarluarisi. Siullermilli allamik aammali angallannermut attuumassuteqartumik ilanngutassiaqaqqaarallassaagut. Tassa silaannakkut angalasut naatsorsuutiginngisamik akunnittarfinni unnuisariaqartalernerannut inuiaqatigiit ukiup tulliani 9 millioner koruuninik akiliuteqartassapput. Ukiorli nutaaq aallartippat Hotel Narsarsuarmi unnuinerit ilaatigut 72,1 procentimik akisunerulerpata inuiaqatigiit suli amerlaneroqisunik akiliuteqariaannaapput. Silaannakkut angalasut Hotel Narsarsuarmi ineeqqami ataasiuttakkami naatsorsuutiginngisaminnik unnuiniarunik maanna 799 koruuneertarput. Ukiortaamiit ineeqqami ataasiuttakkami unnuineq 72,1 procentimik akitsorluni 1375 koruuneqalissaaq. Hotel Narsarsuaq har i en længere årrække Ukiorpaaluit ingerlaneranni Hotel Narsarsuup ingerlanneqarnera aningaasarpassuarnik amigartooruteqarfiusimavoq. Amigartoorutaasartut ikilisinniarlugit ineeqqami unnuineq akisunerujussuanngussaaq. Og Midttrafik arbejder på flere fronter på Amigartoorutaasartut ikilisinniarlugit arlalitsigut iliuuseqarniarsimavugut. Tamatumanilu ineeqqat unnuisarfiit akitsorneqarnissaat iliuusissat ilagaat. Hotel Narsarsuaq 2014-imi 2015-imilu ukiumut 6 millioner koruunit missaannik amigartooruteqartarpoq. Silaannakkut angalasut naatsorsuutiginngisamik unnuisariaqalissappata kiffartuussinissamut isumaqatigiissut aqqutigalugu ukiumut 9 millioner koruuninik naalakkersuisut immikkut aningaasaliissuteqaqqammerput. Hotel Narsarsuarmilu unnuinerit akitsorujussuarneqarnissaat pissutigalugu naalakkersuisut immikkut aningaasaliissuteqartariaqalissanersut angallannermut naalakkersuisoqarfimmiit ullumikkut oqaaseqarfigineqarusunngilaq. Unnuinerilli akitsorneqaraluartut Hotel Narsarsuaq sinneqartooruteqartalissasoq ilimagineqanngilaq. Altså, vi kommer ikke til at give et overskud på Hotel Narsarsuaq. Hotel Narsarsuaq sinneqartooruteqartilersinnaanngilarput, amigartoorutaasartulli ikilisarniarneqarput. Unnuinerit akisunerulernerat kisimi iliuuserineqarsimanngilaq. De vil generelt alle sammen Ineeqqat ilaat ukiuunerani matoqqatinneqarput, sulisut ukiuunerani ikilisinneqarput, ukiuunerani neriniartarfik matoqqavoq ilaallu ilanngullugit. Hotel Narsarsuarmilu ineeqqanik akitsuineq angallassinissami kiffartuussinissamut isumaqatigiissummut mittarfeqarfiit attuumassuteqannginnerarpaat. Nej, det her, det er helt uafhængigt af servicekontraktforhandlingerne. Naamik, kiffartuussinissamut isumaqatigiissummut attuumassuteqanngilluinnarpoq. Tamannami aasarli ilimasaarutigineqareersimavoq. Angallannermut naalakkersuisoq Martha Lund Olsen Hotel Narsarsuup akitsuinissaanut akiliutigiumaagassat amerlinissaanut piareersartoqarsimanersoq aperusukkaluarparput. Angalaninili pissutigalugu oqaaseqarsinnaanngilaq. Hotel Narsarsuaq Namminersorlutik Oqartussanit pigineqartoq mittarfeqarfinniit ingerlatarineqarpoq. Suli angallannermiiginnassaagut tamatumuunakkulli qulequtarisatsinnut. Tassa ilaasunik angallassinermut kiffartuussinissamut isumaqatigiissutit ullut 24 qaangiuppata atuutilersussat Air Greenlandimit suli atsiorneqarsimanngillat. Juullernissaanut ullut 17-iinnanngorput. Tasiilamiilli Nuummut Air Greenland aqqutigalugu juullisioriarniartup januaarimi uternissaminut suli inniminiisinnaanngilaq. Katrine Høy uinilu Tasiilamiit meeqqatik Nuummiittut ornillugit juullisioriarniarput. Nuummut bilitsisereeraluarlutik januaarimi Tasiilamut uternissaminnut suli inniminniisinnaanngillat. Soorunalimi meersoqinarpoq. Nalitsooqaruit pisisinnaanut taava. Sunalu pissutigalugu inniminniisinnaannginni Air Greenlandimut paasiniaraangamiuk angallassinissamut isumaqatigiissutip suli atsiorneqannginnera peqqutaaneqartarpaat. Air Greenlandi oqartarpoq ulaqqiinnarpaat taakkua atsiortaraarpaluni aatsaat sulianeqarsinnaapput. Attammagi qanoq isersinnaanngitsoq. Katrine Høyikkut Nuummiit Kulusuup tungaanut juullisioriareerunik uternissaminnut bilitsisereernikuupput. Kulusummiilli Tasiilamut ukiup imaalinerani imaatigut angallaffikkuminaammat helikopterimut inniminneerusukkaluarput. Naluara qaqugu bilitsissanerlugu maava ikaarnissatsinni Kulusuminngaanniit helikopterimi. Taamaalilluni juullisioriareeruni uteqqinngitsuussanasualuni ernumavoq. Kisimiinngilarlu. Artaqarti nalunngilara pissiliortussaaluttoq uangaannaanngilaq. Katrine Høyikkut bilitsinik nunguussaaratarsinnaanertik ernummatigaat. Allarpassuimmi aamma bilitsisinnissaminnut utaqqiinnarput. Aana december imaassortaqartoq qaammattatsiaq uleqqittussaalluta Nuumminngaanniit Kulusumiinnartut bilitseqartuta. Kiffartuussinissamut isumaqatigiissutip nunap immikkoortuanut 2017-imoortut suli atsioqatigiissutigineqarsimannginneri Air Greenlandimiit uppernarsarneqarpoq. Tamannalu kiffartuussiffiusussat pineqartut akornanni suli bilitsisinnaannginnermik kinguneqarpoq. Pineqartullu tassaapput Qaanaami nunaqarfiinilu helikopterinik timmisartuussinissat. Tamatumalu, taamatullu Upernavimmi Uummannami nunaqarfiinilu angalanissat kiisalu Tasiilami nunaqarfiinilu helikopterimik angalanissat suli atsioqatigiissutigineqarsimanngillat. Tamatuma saniatigut Qaanaami Qaanaamut timmisartuussinissat suli atsioqatigiissutigineqarsimanngillat. Aamma Qaarsut Uummannallu akornanni helikopterimik angallassinerit suli atsioqatigiissutigineqarsimanngillat. Minnerunngitsumillu aatsaannguaq takoriikkatsitut Tasiilap Kulusuullu akornanni helikopterimik angallassarnissat suli isumaqatigiissutigineqarsimanatik. Isumaqatigiissutit atsiorneqarsimannginnerata angalaniartunut eqquinera timmisartortitseqatigiinniit ajuusaarutigineqarpoq. Namminersorlutilli oqartussat pitsaasumik oqaloqatigineqartut oqaatigineqarpoq. Isumaqatigiillutilli inissinnissaat aamma tamaviaartumik sulissutigineqarluni. Angallannermullu naalakkersuisoq Martha Lund Olsen ilanngutassiat kingulliit marluk pillugit oqaaseqartinniaraluarparput angalaninili pissutigalugu apersorneqarsinnaanngitsoq paasitinneqarpugut. Sinerissap qanittuani ukioq mannamut saarullittassiissutit 25.000 tonsit tamakkerlugit pisarineqarsimalereermata saarullinniarneq arfininngorneq decembarip qulingani 2016 nalunaaqutaq 24.00 unnuap qeqqanut unitsinneqassaaq. Taamatuttaaq ulloq taanna 10. december 2016 saarullinnut tunitsiviussaaq ulloq kingulleq. Kalaallit Nunaanni Aalisarsinnaanermut Akuersissutinik Nakkutilliisoqarfik tusagassiorfinnut nalunaaruteqarluni allappoq. Aalisarnermiinnassaagut taamatulli, imatulli Europami aalisartut nunatta imartaani aalisaartassakinnerulissapput, tamannalu KNAPK-miit nuannaarutigineqarpoq. Aalisartummi Europameersut 2014-imut sanilliullugu nunatta imartaani aappaagu raajartassakinnerulerlutillu suluppaartassakinnerulerput. Taamaattoq amerlanerusunik saarullittassiineqarput. Aalisaartassakinnerulernerlu EU nunatta karsianut aappaagumut 17 millioner koruuni ikinnerusunik akiliissaaq. Aalisartulli Europameersut ikinnerusunik aalisaartassinneqarnerat nunatsinni aalisartunut amerlanerusunik pisassiinermik kinguneqassasoq KNAPK-miit neriuutigineqarpoq. KNAPK anguniartuaannarnikuuaa aamma siusinnerusukkullu oqartuaannarpugut, aalisartartassat tamakkiisumik nunatsinninngaanneersunik aalisarneqarpata tamatsinnut pitsaanerpaajussagaluartoq. Aammalu maannakkut Tassa oqaatigiuarparput aalisarnermi ineriartortitsinermi tunngatillugu pisassanik atorfissaqartitsisorujussuuvugut, tassami nunatta imartaani pisassat tamakkerlugit massakkut aalisarsinnaareerpagut. Taamaammat tassa tamanik pitsaanerpaajusinnaagaluarpoq uagut nammineerluta tamaasa aalisarsinnaagutsigit. Kisiannili maannakkut isumaqatigiissutit aammalu nunani allani niuernikkullu isumaqatigiissutit eqqarsaatigissaanni isumaqarpunga nunatta EU-mut aallartitaasa matumani isumaqatigiinniarnermi angusaat assorujussuaq kusanartoq. Aalisarnermut naalakkersuisoq Hans Enoksen isumaqatigiissumut tunngatillugu aamma nunaqavissut aalisartassinneqarnerunissanersut pillugu apersorusukkaluarparput. Isumaqatigiinniarnermili inaarutaasut tamakkiisut suli tiguneqanngimmata oqaaseqarnissi kissaatigilaa, tamatumanilu naalakkersuisunut ilisimatitsissummik apuussaqarsimannginninni aamma tunngavilersuutigalugu. Timmisartoq ilaasunik angallassisoq ATR 42-45-nik issimasoqarluni Pakistanip avannarpasissortaani nakkarpoq. Issimasullu tamarmik ajunaarsimanissaat aarleqqutigineqarpoq. Timmisartoq nakkartoq Pakistan International Airlinesimiit pigineqarpoq. Nakkanngitsiarneranilu silaannakkut angallannermi oqartussaniit attavigineqarsinnaajunnaarsimalluni. Upalungaarsimasut piaarnerpaamik nakkarfiusumukartinneqarput, timmisartullu sumik peqquteqarluni nakkarsimanera maanna misissuiffigineqaleruttorpoq. Danmarkimi angut politeeq 43-nik ukiulik Albertslundip politeeqarfiata eqqaani niaqqumigut ippassaq ullaakkut aallaaneqarnermi kingorna ullumi toquvoq. Angut 26-nik ukiulik politiimut aallaannisimasutut pasisaasoq kingorna tigusarineqarpoq. Toqutseriarsimasutullu pasineqarluni ullumi killisiorneqarluni. Angut pineqartoq tarnikkut napparsimasuusoq paasineqarpoq. Aallaallu Rødovre Skytteforeningimi tillitani atorlugu politeeq aallaasimavaa. Pasineqartup aallaammik tilleriarluni politiimik aallaanninniarluni ilaquttaminut qaammatit kingulliit oqaluttarsimasoq killisiuinermi paasineqarportaaq. 26-nik ukiulik parnaarussaaqqasareertoq sapaatip akunnerani sisamani tigummigallarneqassaaq. Tasiilap eqqaani piniarnermik aalisarnermillu nakkutilliisoqanngilaq. Nunamilu taama angitigisumi tallimanik nunaqarfittalimmi piniarfiutigisumillu 3000 missaani inulimmi nakkutilliisoqannginnera innuttaasup apeqquserpaa. Nunatta kitaani kiisalu Ittoqqortoormiini piniarnermik aalisarnermillu nakkutilliisoqarput. Kujataani kiisalu Tasiilap eqqaa nakkutilliisoqanngillat. Taamaanneralu Mathias Larsenip eqqumigisarpaa. Nunarujussuaq manna annertooq nakkutilliisoqannginnami piniarnermut. Taanna aamma ilaannikkut eqqarsaatiginartarpoq soorunami tamaani soqanngitsugut. Nakkutilliisoqannginnerullu kingunerisartagai eqqoriaannarneqarsinnaapput. Nakkutilliisoqanngippat pinialunneq, piniarnerlu assigiinngitsutigut aamma imaaginnartussaapput, taavalu killilersuinerillu assigiinngitsut aamma ilaannikkut qatagiinnarneqartarlutik malunnartumik. Mathias Larsen Tasiilami politiitut ulluinnarni atorfeqarpoq, taassumalu sulinerminut atatillugu piniarnermik aalisarnermillu nakkutilliisoqannginnera suliassaasinnaagaluit uppernarsaatissaqanngitsut suliassanngunngitsoortartut naammattoortarpai. Kipiluttulertarpoq. Arlaatigut tusatsiakkat amerlasarput. Qanoq iliorusissaqarpiarnerlu ajorluta uppernarsaatissaanik amigaateqarneq peqqutaasarluni. Nakkutilliisoqalerpat piniarnermi maleruagassanik unioqqutitsisarnerit pinaveersaartinneqarsinnaasut Mathias Larsen isumaqarpoq. Pinialunnermut tassami maleruagassanik unioqqutitsinermut pinaveersaartinnermut aamma pingaaruteqarpoq. Taannartaa pisariaqarpoq. Maani aamma nakkutilliisoqarnissaa. Piniarnermik aalisarnermillu nakkutilliisoqarneq kommuniniit Namminersornerullutik Oqartussanit akisussaaffigineqalermat Tasiilami nakkutilliisoqarnissamik pisariaqartitsisoqarsimanngimmat nakkutilliisoqartitsisoqanngitsoq aalisarnermut nakkutilliisoqarfimmi pisortap oqaatigaa nalilersuijuartoqartartorlu. Det er jo nogle ting, som vi løbende vurderer. Piniarnermit nakkutilliisulissallugit pisariaqartitsinersut ingerlaavartumik nalilersortarpagut. Ataavartumik nakkutilliisoqanngitsunut tamatigut aallartitsisinnaavugut, kisianni inissisimanerup pisariaqartitsinerullu nalilersorneri apeqqutaasarput. Situationer og behovet derude. Ittoqqortoormiuni 400 missaanni innuttaqartumi ataatsimik nakkutilliisoqarpoq. Sioraasat, kaffit, qajuusat paarnarsuillu qanga nunatsinnut eqqorneqaqqaartalermatali nunarput Danmarkimiik oqartussaaffigineqarpoq. Ukiunilu 60-ingajanni nunatta namminersulivinnissaa oqallisigineqartuarsimavoq. Namminersulivinnissatsinnulli piareersimanerpugut. Nunarput namminersulivikkusuppoq. Oqallittoqartuarsinnarporlu. Aamma soorlu oqalupput uunga imaasiorniarlutik assigiinngitsorpassuit oqalukkuni kisianni taakku oqalupput kisianni taakkua takutitai. Takutinngilaat soorlu iliuuseqarpoq arlaannik. Arlaannik nuigunik oqalukkuni uunga imaasiorniarpugut kisianni naak taanna oqaasisi kisimi annippasisi kisianni iliuutissi suli takunngilagut. Kulturerput. Politikerinnaanngitsut eqqumiitsuliortut aamma namminersulivinnissamut isummersoqataapput. Uanga namminersulivikkusuppunga pissangagivara qanoq ingerlassanersoq. Apeqqutaavoq. Soorunami naluara qaqugu uanga isumaga malillugu massakkut piareersimanngilagut. Tassa imaakkami. Nunarput ilinniarsimassutsikkut siuarsimanngilaq, namminersulivissutaasinnaasummi ilinniarfigineqarneq ajornerat aporfiusoq Ujarneq isumaqarpoq. Allaffimmi suliinnassaagut taavalu pisiniartitsivimmi pisiassat pisiaritillugit allamik aamma. Ilimanaq qajaqitsos. Nunarput namminersulivissaguni aningaasaqarluartariaqassasoq Pivinnguaq isumaqarpoq. Aningaasanillu isaatitsiviusinnaasut ilaat aatsitassarsiorneq pilersaarutit malillugit ingerlanngilaq. Taakku naatsorsuutigineqarnikut iluamik ingallanngillat. Taamaattumik soorlu namminersulivinnik maannakkut eqqartorneqartillugu noor suli ungasillingalittuinnarsinnaasutut taaneqarsinnaavoq taakku naatsorsuutigineqartut immaqaluunniit pilersaaruteqartut ingallanneqanngikkaangata. Kalaallit, Kalaallit Nunaanni allanut pigineqanngitsoq takullugu soorlu ila qanoq torrak uani takorloorsinnaanngilaraluni pissutigalugu takunikuunngisaannaratsigu. Taava uninngaannaavissinnaanngilagut siumukarnerusariaqarpugut nutaamik misililluta. Nakkaruttaqareqqissinnaavugut. Pilersaaruteqaqqaarluni ila pitsaanerujorujussuusoq atugassat ajunnginnerusukkusunnernermut. Namminersulivinnissamullu isummersuutit assigiinngeqaat, kalaallilli namminersulivinnissamut piareersimanngitsut naapitatta ilaat isumaqarput. Nunarput Danmarkimut ataannassava imaluunniit avissaarluni namminersulissava? Isumaqarpunga suli aamma piareersimanngitsigisugut namminersulernissatsinnut pissutigalugu suliffissaaleqineq eqqarsaatigaanni, taava suliffissaaleqisut, taava illuatungaani suliussarsiortut eqqarsaatigaanni. Nunami allaninngaanniit aatsaat tikilluarniarput. Sooq naamik taakku kalaallit namminersulerniartut. Imminut tulluusinngillat. Ikioqatigiikkaanni siunissami tassa allatuiarnaqaaq ikiortittuaannarsinnaannginnatta aamma nammineq qinaasisinnaagigaluarpugut. Qanoq siunissarput nammineq aqukkusussinnaanerlugu. Tassa namminersulerniarutta, inuit nammineq siullermik eqeertariaqarput. Nammineq suliffimminnik paasisartariaqarput, suliartortariaqalerput. Tassa taakkua kalaallit. Nunami allami atorlugit namminersulersinnaanngilagut. Namminersulisagutta nunat nammineq inuttaa atorlugit namminersulersinnaavugut. Allat sapinngippata aamma kalaallit uagut sapinngilagut ikioqatigiillaqqikkutta tassa namminersulivissinnaavugut. Ja. Ilissi namminersulivikkusuppisi? Naa. Uanga isumaqarpunga immaqa kalaallit suli nukitsiinerusariaqartut. Sutigut? Inuttut. Uanga taama isumaqarnarpunga. Illimmi? Ja, uanga aamma naamik. Nunarput namminiilivissinnaannginnami. Eqqartuisiisaaginnavittoq taama qanoq timitalernagu. Ja. Namminersulivinnissaq qulequtaralugu Qulaarpaami aqagu oqallisigineqassaaq. Qulaarpaa kalaallisut nalunaaqutaq unnukkut arfineq-pingasunut aallakaatinneqassaaq. Qallunaatualu unnukkut qulingiluanut. Qimmit qimuttut 20.000-iniit 15.000-inut ukiut qulit ingerlanerini ikileriarsimapput. Ikiliartortuarsinnarlutillu. Qimmilli qimuttup kulturikkut oqaluttuarisaanera piujuaannartitsinissarlu siunertaralugu ilisimatussaatigineqaleruttorpoq. Qimmit qimuttup oqaluttuarisaanera saneqaataalu qanoq pinnguariartorsimanera naalagaaffimmi pinngortitap oqaluttuarisaanera pillugu ilisimatusartup Statens Naturhistorisk Museummeersup professor Morten Meldgaardip ukiuni pingasuni ilisimatussaatigileruttorpaa. Nunatsinni Ilisimatusarfimmi ilinniartut peqatigalugit professor ilisimatusarpoq. Saniatigullu pinngortitamik uumasunillu assiliisoq ilisimaneqarluartoq Carsten Egevang assiliissaaq. Jamen, den grønlandske slædehund og slædehundekultur er helt unik i verden. Aap, tassa kalaallit qimmiat aamma kalaallit qimuttunik qimmeqarnermi kulturiat nunarsuarmi tamani immikkuullarissuuvoq. Taava uagut atuarfinni suliaqarnikkut filmit aamma assit aqqutigalugit innuttaasullu akuliutsinnerisigut kalaallit qimmiat qimuttoq oqaluttuariniarparput piujuarnissaa siunertaralugu. Aammalu qimuttunik qimmeqarnermi kulturi inerisarlugu. Taamaalillutalu Kalaallit Nunaanni takornariaqarneq suliffissallu pilersitsiffigeqataasinnaavagut. Suliniut Qimmit Qimuttoq Velux Fondimiit aamma Aage og Johanne Louise Hansenip Fondimiit katillugit 6,6 millioner koruuninik aningaasaliiffigineqarpoq. Qimmit qimuttut pillugit ilisimatusartut oqaluttuassartaqartullu Ilisimatusartumut saaffiginnissinnaapput. Tamannalu Ilisimatusarfimmut saaffiginninnikkut imaluunniit mailimut tassa momi.uni@gl-imut saaffiginninnikkut pisinnaavoq. Taavalu nunatta silaa ulluni makkunani angallaffigissallugu naatsorsuutigiuminaatsupilussuunnguatsiartoq ilaatigut paasivarput, ilaanni issi, ilaanni kiak, taamaakkaangamilu anoritaqanngitsoq sanani. Sukumiinerusumillu silamut ilimasaarut tassuugu Olivia Øminik saqqummiunneqassaaq. Ullumikkut Qanorooq tamaanga killeqarpoq, unnussiorluassamaarniarisilu.